Mbe baforongo twaje kwibuka ishyaka ryanyu n'awa muhate wo kudasobanya byabaranze mu gihe cyose mukiri ku isi murindatwa bwa butwari bwa forongo bw'abaranzi b'ibihumbi muba batinda n'abatwari abacyana baraza n'abacenshera n'ababaruka mwaranzwe n'ubumwe cyane mugira ubuntu mukaba intwari musabana munagabirana wasabye amazi mukamuha amata indamutso yanyu arigira abana u Rwanda rwahinduye isura wa mubano uzana ibizinga 59 murameneshwa bamwe bahungira mu Gesera abandi Uganda no muri Kongo ijoro twibuka jenoside yakorewe abatutsi iwacu twaje kwibuka Remera y'abaforongo tubabwire kw'ibigwi byabo tukibirwanirira ishyaka iteka abakomoka ku Gatsibo twibuka umutware w'abaforongo Filipo Kadengeri n'umugore we Pasikaziya Mukandera n'abana be Mukagemusi na Zabakirira umukecuru Tereza Nyirantibenda n'umukobwa we Nyiramabumba n'abuzukuru batatu abo bose turabazirikana twibuka Mugabire mwene Kaduri Nyirangerageze umugore w'urugamba n'abana be Mukankubito na Ngironsanga abo bose turabibuka umukecuru Kamaraba nyina wa Gahamanyi Mukakarimba n'abakobwa be Uzamukunda Mukankuranga na Mukabutera abo bose turabibuka twibuka Sekarema niyo nshuti na Gakindi bene Kagimbagabo umukecuru Kamporo n'umukobwa we Mukanyarwaya n'Iyamuremye mwene Yegabo turazirikana umukecuru Nyirambwa n'umwuzukuru we Bapfakurira n'umukecuru Nyiramahore n'abahungu be Rugira na Kiragi turabibuka twibuka umukecuru Tereza Mukabaziga umugore wa Nyabudeyi na Ntango Nikodemu n'abana be babiri Mukasano n'abana be babiri na Mukansanga Koreta n'abana be babiri abo bose turabibuka twibuka Muzehe Manyoni n'umugore we Mukandutiye n'abana babiri Nyiragakiga Alivera n'umuhungu we Rwasamanzi Gasangwa n'umugore we Mukarushya n'abana batatu Muzehe Gakuru n'umugore we Nyiramfa bakuze na Kayinamura n'abana be 4 Mugaro Celeste umukwe wa Birasinkwari Niyitegeka na mushiki we Musengiyumva aho bose turabibuka mwaratotejwe biratinda mubuzwa ishuri mubaho nabi munyagwa byose murameneshwa ibyanyu byigabizwa n'abandi kuba umututsi murabihorwa ku ya 10 Mata hari ku cyumweru ubwo jenoside imara abatutsi bica ibikwerere n'abakambwe bica impinja n'abazibyara intego ari ukumara abatutsi abacubishwe nabi cyane bahorwa yuko ari abatutsi kandi
bataragiraga icyaha, ibambe ryibagirana i Rwanda, u Rwanda rwacu ruba amatongo. Iwacu hacuzwe imiborogo, za nka zacu zarariwe, bya bitaramo birazima, icuraburindi ririhinda, u Rwanda rwacu rurasuherwa. Ijoro twibuka jenoside yakorewe abatutsi iwacu, twaje kwibuka Remera y'abaforongo, ngo tubabwire ko ibigwi byabo tukibirwanirira ishyaka iteka. Abakomoka i Kankongi twibuka umukecuru Siteria Kabihogo, umugore wa Gashegu, na Gatarayiha n'umugore we Mukandezi n'abana be batatu, aho hose turabibuka. Twibuka Mudasima n'umugore Mukanama n'abana be batatu, na Kayonga umuhungu wa Gashegu, Marenga n'umugore we Valeria Nyiroromba n'abana babiri, na mushiki we Mukamfizi n'umukecuru Mukankusi umugore wa Mugara, aho hose turabibuka. Twibuka umukecuru Kamashara n'umukobwa we Kankunzi, Gasaza n'umugore we Mukanshokeyinka n'abana be babiri, Muzehe Kayitare n'umugore we Mukagasana n'abana babo batatu, na Muzehe Kajunga n'umugore we Nyirababirigi n'abana babo babiri, na Muzehe Kayihura, bose turabibuka. Twibuka mu Bubiligi n'umwana w'umwe, Gakuba n'umugore we Gatarina n'abana batatu, Hakizumwami n'abana be babiri, Nyakazungu n'umugore we, na Munyankindi wo kwa Munyembaraga, aho bose tuzahora tubibuka. Abakomoka mu Karambo twibuka Muzehe Birasa n'umugore we Mukakarisa n'umwuzukuru wabo, Mutera Pierre Celestin n'umugore we Maria n'abana babo batatu, na Hitayezu Emmanuel umuhungu wa Havugimana, na Mukamurasi n'abana be batatu, abana babiri ba Havugimana na Mukandori, Muzehe Kanyentama n'umugore we Nyirambabazi n'umuhungu we Aloyizi Mbonyeshuti. Twibuka umukecuru umugore we Ndinda na Mukandengo, abagore ba Rumashangabo, Bisangwa Polineri n'umugore we Ansira wa Mwezi n'abana babo batatu, aho hose turabibuka. Ntabapfira gushira rero, hariho abarokotse aka kaga, bakora byose ijoro n'umunsi, ngo Remera y'abaforongo itazima, n'ibigwi byabo bihoreho. Dushima iteka leta y'ubumwe, yo yahagaritse irya jenoside, ishyiraho ingamba zo kwiyubaka, ziha agaciro uwarokotse, ni nayo mpamvu turiho twemye. Ijoro twibuka jenoside yakorewe abatutsi iwacu, twaje kwibuka Remera y'abaforongo, ngo tubabwire ko ibigwi byabo tukibirwanirira ishyaka iteka. Abakomoka ku Karemera twibuka Muzehe Birasinkwa n'umugore we Nyirabarame n'abana babo babiri, na Muzehe Gakwandi n'umugore we Mukarurinda, aho bose turabazirikana. Twibuka Muzehe Kabuye n'umugore we Mukantabana, Kabarira mwene Gakwandi, na Mukandahiro Beatrice n'abana babo babiri, na Karinganire na Muzehe Bigira inshuti, aho bose turabibuka. Twibuka Karangwa n'umugore we Dafroza Nyirabikari n'abana babo batatu, Kandege n'umuhungu we Gasherebuka, Ntagwabira n'umugore we Alfonsina, na Leonard Katabarwa, aho hose turabazirikana. Twibuka Ntagungira mwene Bicirane, Muzehe Habimana n'umugore we Mukankusi n'abana babo babiri, Niragire na Nyiraromba bene Kanyandekwe, na Mukandori n'abana babo batandatu, aho hose turabazirikana. Twibuka n'abakomoka mu Miko,
ariwo muzehe Bukizi Pierre n'umugore we Florida Mukamanzi n'abahungu be Paul Rutikanga, Kayitankore na François na muzehe Kagorora n'umugore we, aho bose turabibuka. Twibuka Makambira n'umugore we Suzana n'umwana wabo, muzehe Burege n'umugore we Mukandori n'abana babo 8, Rukandagira n'umugore we Kandama n'abana babo 2, umukecuru Agnes Gakima n'umukobwa we Nyirabuseruka, Nyiringabo n'umugore we Mukamurigo n'abana 2, Garuka n'umugore we n'abana 2, Ribanje n'abana 3, Musirikare n'umugore we n'abana 3 na muzehe Kayugi. Turabibuka. Turazirikana imiryango yazimye, twibuka umuryango wa Bayijahe na Rusanganwa yari ituye ku Gatsibo, imiryango ya Nuwamungu na Nayigiziki yari ituye Gacaca, n'umuryango wa Karisa wari utuye mu Gahama, n'umuryango wa Nyamaswa na Niyoyita bari batuye ku Iraro. Aba bose turabibuka. Twibuka imiryango ya Rutagarama na Twagirayezu yari ituye Kankongi, imiryango wa Kanyezi na Kabeba yari ituye ku Karemera, n'umuryango wa Kamana wari utuye mu Karambo. Aho hose turabazirikana. Twibuka kandi abakomoka i Remera b'abaforongo biciwe i Rusagara, mu Gitabage, Ibinaga no mu Ruhondo, i Burega, mu Kinzuzi, Kanyoni, mu mujyi wa Kigali, Kabuga na Muyumbu, Zige na Bugesera ndetse no mu Mutara n'ahandi. Abo bose turabibuka. Turibuka kandi inshuti z'abaforongo zari zituye ku Mugote, i Rubingo na Kinzuzi, i Burega, i Kiyanza, Kanyoni n'ahandi. Abo bose duhora tubazirikana. Turiho kandi tuzaramba, dufite ingamba zizira icyuho cy'abacu bazize Jenoside. Turi mu ngamba z'iterambere, bityo dutera imbere ubutitsa.